¿Cómo están, gente de YouTube? Tenemos un nuevo video para el canal y esta vez estamos con mi querida prima. Saluda. Hola. Bueno, no quiere saludar. Y esta niña está tratando de hacer una fogata. No sé si se va a ver. ¿Por qué no grabas por lo de acá atrás? No sé si se va a ver, gente. Pero resulta que quiere prender una fogata y después quiere meter bombones. Y bueno, estamos aquí esperando a que se termine de que haga el switch mi prima. Eso es lo que espero. Que algo le salga mal. Y está tratando de prender eso. Y los perros no dejan de grabar. No me dejan grabar. No me dejan grabar. No me dejan grabar. Ah, por cierto, ahorita que te calles. Listo. Por cierto, ahorita voy a grabar un video donde voy a subir un video de juego. Y, Ay, mira cómo y se deja ve. de leerme la pierna. Mira cómo se ve. Gente, se ve, gente, prendió. A meter los bombones. No, sí, no, espera. ¡Uy! Mira los ojos. ¿Quieren que lo lance, gente? ¡Que se callen! Ahí está, gente, aquí está el bombón. Se va a quemar. Es lo que quiero que se queme. Ya le eché. No se ve. ¿Dónde cayó? Pues allá adentro metes la mano. Ay, estás bien loca. ¿Quiere que me meta a mi mano? ¡Torito! ¡Torito! ¡Que te quites! ¡Que te quites! ¡Órale! Bien, ahorita, como les comentaba, gente, voy a subir un video ¿qué era? De un videojuego que se me olvida. De un videojuego. Nada, este video duró unos 2 y 5 segundos para algo. Nada, aquí vamos a comer bombones. Y nada, hasta luego, gente. ¿Vas a comer Adiós. bombones?